Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Intay man ikan biyag, ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagayam akayat na ti paawagan itinagan a Mirasol at taga Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa kabalasang, adda kaayan ayat ko, iso ni Nathan. Awanan ti makunakken kwa na, malaksidlaang iti may nga ugali na, akanayon mi apagsubangan. Bueno papagayam, intay tinggen ti pakasaritaan ni Mirasol. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ang damot gayang bisita, mahani. Wanhan, ni Trina, kasinsin ko at Tagala Union. Ay, Trina, Hello? imbag pa iniinsan mo, hani. Taure saan ngag-make-up, napintas latta. Nakarkaro siguro, no naka-make-up ni Trina. Ha? Sus, sobra ka man. Agpay sumat. Kita man insan mo, Mirasol. Masapul ang nakakolorete, tapno rumwarti pintas na. Ang, ay atak matkidilat. Sige Trina, agsarsarita kayo pa ya. Tainak mangisagana iti pagsasangwan tayo. Oy, insan. Sorry Nadlaw ko tipan naka-offend mo itay itimbaga ti boyfriend mo. Ha? Okay laang. Awan mo't basol mo. Kasjay na talaga. Narwama kon. Anya? Kayat mo asawan? Kanayon nakaapabainan? Ay no siya, kumprontarak. Saan nga agbalin kanyak ti kasjay nga style na? Namin anungot na kinasarita. Awan latamat. Ay, saan mo nga itulok ka, insan? Awanan itultulok mo latan apabainan na ka itisango ti sabali a tao. Kapay manan adi nagpanpansinan, Mirasol. Ulti mo awag ko, di mo sungbatan. Anya ka titibasol ko kan ka. Masapol ka di pa'y nga ibagak no anya. Katun tapno ang mukmat. San akas talikliklikan naklatan. Di mo't imbagak kan ka, ajak kaya ti maikumkumpara iti sabali. Dayjay. Si kamat Mirasol. Kaslasaan ka na iruam kanyak. Amo mat arabak ko lang dayjay. Saan nga amin arabak kat nakakatkatawa ni San? Ay! Makapakigtot ka, Mirasol! Oh, apay. Tama pa yan naka-makeup ka. In fairness, bagay mo aning. At dalim tao ti kinapintas mo. Kas kala Diyos sa iti kasta alangam. Sobra kamot amang pasablog. Ay nagpaisumot, Ay na, no lalaki aklaeng, amang ano inarem kan. O di agpakalalaki ka ngamin. Ay, gaga ka. Ang apay, anong ganap? Bakit nag-makeup ka? Ay, gaga. Itay pa nga uni ti cellphone mo. Bayam dita. Ay, ilkiw na naman. Masurunak lang amin kankwana. Apay ngay. Agasam, inulit na lata ti jak kayat nga aramid na. Naabutan na ni Insan Trina di boarding house ko. Agasam ingkumparanak manen. Napintas ka no ni Trina, na make-upan man, weno saan. Idinto ta siya, sala ka no rumwar ti pintas ko no naka-make-upak. Anya? Ay na, nagluko mo ta ni Nathan. Ay, isumat lagayam anak ka make-up ka ita. Ang bayam nga roditan, di munsong batan ti awag na? Bayam amang urat-urat nga agaw awag kan ka. Kunak man ang mapantagpas yan. Ang adamad gayam ni Nathan nga gururay king kadito irwar. Bayam dita. Ala, mapantakit din. Daytan, umasidag ka datan. Mirasol. Naka-makeup ka? Kasla ka laklawn iti kasta alangam. Anya? Ay, Nathan, nadadaal san tamatam. Ingkag pa-check upon Bayamon dyan na.
Kung nakasaan ka ngag make up asumrak iti trabaho. Apay, asino ka kumamat amang iparit iti gayam ko, ah? Sana gapo tanubyan, paritam iti aramiden na. Bay amon kunakmat. Husto daytan dyan na. Di mo't imbagakan ka saan ang masapul nga agpapintas ka mapan agtrabaho. Tapno pumintasak mo't ay di pa nagkitam. Kat napintas ka mat ti ka di pay lang imbagak ka ni Trina ti makagapo no apay akasta ka. Nagsorry akmatan kan ka, saan ka di? Sorry. Saanan ang maulit, DJ? Kasta kalata na kanayon. Saan na maulit ko na? Ngam aramidam tumanan. Saan nga ruden, honey? Sorry. Ay na, no di nakla inanawa idi malam talaga pagsasawak na dyan boyfriend mo. Bay amon. Isinam kidin ah? Makapasuron. Kasla di na kay ayaten, iti kasya pa ng trato na kan ka. Pabainan na ka pa iti sangwan ti sa bali. Oh my gosh! Nagkarimot ket din asaan man nga aramidan pay. Barang ano matungpal na. Ay! Barang ah? Tano saan? Ay, siya, timang pasina kada kayo. Agawid agay minton bigat. Inakitaan da tatang. Aywan. Kumusta gaya man ni Uncle? Makarwar ka din ni hospital? Wen, nakaawidan idi kalman. Ijayan balay nga ituloy na ti agpaimbag. Nas ka natanggadan na husto di operasyon na. Narigatan. Isumati bagbagakkan kwa na. Uray na nga rod. Taintun bigat, agkuyog tamapan mang bisita ka ni tatang mo. Kumusta kayo, Uncle? Kasi ti Apo Barok, nalasatak ni patay. Ni Uncle talaga. O, kitaan nyo ata saan kayo manan anabangad. Noan niya ti iparit da akanan kan aramidan nyo, tong palan nyo kuma. Wen, di ka madanagan anak ko. Ay naimbag man Barok, ta nakaumay kami nagpasyar ditoy. Wan, Uncle. Nabayagan na kaya't kumanan ti umay dito eh. Busy lang amin iti trabaho. Aya, Wan, Uncle. Ket tanggadan nyo nga gusto day tapan naka-operayo Tainton sumaro ng umayak. Ket mangalak to Ay iti- sos, may saka mo't di tanaysan. Ha? Sumardeng ka man. Sorry, Uncle, Auntie. Kahit ko kumapay ti agtalinad dito Ang addain yawag dang emergency jebalay. okay lang Barok. Ay, when baraw, maawatan may. At antumanin sa bali agunda, waya pa nagsasako tayo. Unmat ket di Uncle. Sige nga Ruden, Uncle, Auntie. Mapanak pay. Kitagananad ka Agyaman ak, Uncle. O sige, honey. Mapanakon. O sige, aganad ka iti panagbiyahem, han. I love you. Hello, Han. Di mo titang agsubli ka. Wen, Uray nak. Sukunan ka. saanen? Isupay abannog mo. Ag-commute aklatan. Sigurado ka? Wen, ibagak ayamot no saan? Saan ka nga rod nga agungot Saan akmat nga agong ungat? Sige nga rod, no di mo kaya tasukunan ka. Agi na nakalatan. O sige tagrobata kon. Awagan kanto inton makasangpetak dita. Tatang naikatan day ta appendixyo. Saan kayo kumaanabangad? Tanggadan nyo day ta. Saan nyo man na napilitan ti agbagkat iti nadadagsen? Kaskadano anya dita. Ganda giti makan nyo. Awan ka day, ay na. Agpada kayo kuninanang mo adagulit. Kasano kat amumi mat ngamin nga ada sulsulpeng yun no daduma, Una, tatang. di ka madanagan anak ko. Tatong palag dagiti ipilpili nyo. Nasayaat no kasta tatang. Maamwak mo't laeng, no aramiden nyo, dagiti imbagak kada kayo. Oh, kumusta nga ni tatang mo? Dayjay, okay moten. Agpapaimbagan iti balay. Ay, nasayat nga rin kasta Oh, kumusta kayo mo tinaytan? Ni Nathan? Okay mot. Apay,
Ada ka din nadamag mo, napasama kan kwa na. Awan, ti kayat ko asawan, di na kan pababainan. Saan matan? Tinungpal nan ti Karina. Ay, mayat ano kasta? Ay, tanong saan? Ay na, kung naklakarudan, pag sinaan kayo adwa. Hello, Nanang. Kumusta ni Tatang? Aday jay likod balay. Sibsibugan na dagitimulan na apitsay. Saksak duwan na di danom? Ay saan? Aday silpo na ahos ang mapanijay likod ti balay. Iso ti pang sibsibug na. Ay, kunak no agsaksak do. Ama no gulpyan naman nun ti agbagkat iti nadadagsan. Ay saan? Kasi na natulnog mo baset jamam. Ay kat nasayaat nga rod ano kasta Nanang. Tane, narigatan no saan na ama paimbag ahusto, jay sugat na. Hello, Han. Hello, Han. Nakarubot ka din. Ha? Nakarubwat? Awan mo't sarak ko. Nalipatam nga itati kasangay ni Mama. Ha? Ay, uwan gayang magpaiso. Ala, sorry Han, nalipatak. Sige. Agrubot ka na. Takos tunto, makasang putak dita. Ay, sige nga Rod, Han. Sorry, tita. Naawan iti panunot ko nga itati kasangay yo. Okay laang iha. Tinapatag adakan. Ala, agtugaw kayon, tamangan kayo matan. Uwan, tita. Uy, Mirasol ah. Hinay-hinay lang. Ang mga nukasla ka manan patay gutom nga agala iti makan. Saan na bale? Ado tilinuto ni Mama. Saan ka amawanan? Nathan, anyabot tanday ta nga ibagbagam. Ah? Just kidding, honey. Saan mo kumaseryoswan? Angaw ko lang, dayjay. Wala. Mangalakan iti kayat mo akanin. Di mo tupay lang amin ipabigat ti panagawid mo, Mirasol, iha. Adamot bakante asilid dito'y balay. Ada ngamin naskan nga aramidak pa'y tita. Isu no isu ti kunam. Sige, agpakada akong tita. Kat agyamanak. Agyamanak mo't iti iyo umay mo, iha. Kanagyamanak iti intad mo a regalo. Awan anyaman na tita. Ala, sige nga rudan. Mapan kayon, tapno saan kayo unay amarabyan. Nathan, agandad ka iti panag-drive mo. Nang runa, katne, rabi. Uwan ka di, Mama. Saan kayo ang madanagan? Naanad to'y anak nyo. Agyaman tayo may kadyana. Nauray rabiin. Kasano, kit madanagan akin ka. Apay ngamin. Ano ka pasama kaya? Inaramid man na ni Nathan, tijak kaya't naramid na. Kasano? Kasangay ti inana, isanapan kami. Ngamamom ka di. Nagsakit ti naramid na. Bagan nakitin iti sangwanan ti pamilya na kasla kano patay gutom. What? Kasta tayong bagaan na? Kakaasya ka mang laplap po iti luwakitay. Hish! Kasla maruna wakit ibain. Kasla pa yung jak matilmon ti makan ko. Gapoy ti pan nakapabain ko. Ngam impilpilit ko lang. Sinaamon day ta lalaki, makapabwisit, namin anon ang pinabainan na ka. Ustong dagijay, saan mo nga itulok ang pabainan na kapay? Ani, manungal daw di nakikaskaso. Ada ka di parikot. Gaputan nagpampanunuta ka na sa yaat. Ha? Anyat kahit mo asawan? Agsinatan, Nathan. Anya? Lagi pam, no anya ti inaramid mo, idi birthday ti inan. Dayjay? Kunak mo't adyok kula ang dayjay. Impasarunok mat nga imbaga. Ikat katawak mat idi imbagak. No seryoso ako ma, diso. Angaw kan ka, ngam siyak ngayon ang ibagaam. Deserve ko kaditi kasday ngar aramidam kanyak. Honey, sorry. Namin anon day ta sorry. Ngam ulit-ulitam lata. Please.
Saan kumamat aday jay ti rason? No apay nga isinanak. Sorry, Nathan. Ay-ayatan ka. Ngam ay-ayatak matibagik. Kat jakon itulok nga agnanayon latan ti panang pagpabain mo kanyak. Iti sangwanan ti sabali at tao. Agsinatan, Nathan. Nadsuri ni Nathan, niyem saanan ikinaya ni Merasul ti manan ikarina, saanan imaulit tanabayad yan na ulit ti panampabain ken kuana iti sawo daditi sabali tao. Isud kinuna na saanan Nathan. Awanan ti kayako. Iti saan inabayad na damod na naadametan sabali na ay ayatan ni Nathan. Niyamita, adametan ay ayatan ni Merasul, lalaki at pulo saan inanpadas inanibabain ken kuana. Umadanin peti panagkasarda adyaman unay ni Merasoy, ta iti napalabas a sakit, nasusulo na ka iti lalaslon, saan na inaayat ti masapuy, no dikit respeto. No awan respeto, saan inaradsat ti lalaslon. Dito iti padyaman ni Merasoy, dito iti aral na kadatayo amin na dumdumded. Kadaditi kakabsat e dumdumded, dito ipakasaritaan ni Merasoy ket saan lain simple na istorya ti adayat ken adsina. Dito'y ket istorya ti may sa ibabay napno ti ayat, niyem binaybayan na idi ka maiparang ikas may sa itaw namben respetuan. Adda dagiti dalason ikas la na inbadno iti unad da ti puso ti kitaan mo, niyem no kitaam ti aramid, no denggam dagiti sao, no mariknam ti panakabain iti sao ti sabali, sadyay mo maawat saan amin na ayat ket makadas. Ni Merasul, may sagisimpo ibalasan manipud Isabela, ay ayatan na unay ni Nathan. Kuna na, awan net dates unay kan kuana, awan net dakdakel lason tapno ibadina. Nam data ti problema, kakabsat. Adu kada tayo ti agud uray pa iti dakdakel, sugat sapbay tayo ibada inasaptan tayo. Adu ti agkuna, awan met dakel, uray no inaldaw mailunod ti dignidad mo iti babaset asaw. Ket ni Nathan, isudeta ilalaki na agpupaw iti pananamo no sa dino ti pagpatindaan ti bilukan sa dino ti manbugi ti panakaibabain. Idirugi kasla ordinaryo lain amin. Adda ni Trina, kasinsin ni Merasul, imay iti boarding house na. Nakita na ni Merasul naka-make-up, kit imbaga na ibagay kan kuana, napintas, adda sa bali arandas ti rupa na no aday one netline iti body. Ay ako, data kumakat simple na in a moment ti may sa ibabay, kayat na marit na inapintas isuna. Saan na adpakita iti sa bali, saan na adlandok, saan na adaramid iti basoy. May salain na aldaw ikayat nakatayan ti body na iti samin ken ibada, ay napintasak met dayam. Ndem sapbay pay inapno iti confidence ti puso na, timubtod ti cellphone. Natan nanan. Natan na agaw awag, natan na adsapsapuy, natan na kasla kanayon imang bantay no anya ti aramidan ni Merasoy. Ni Trina, kasla nalais ken nakapuntot, kinuna na abay anlain, apay na sumbatan pay no panayon metline na isu ti daputi sakit ti ulo. Niyem ni Merasul, kas kadawian ti babae na adayat, uray masaktan, uray mapabain, adda pailain iti puso na ti panamsalaknib ken Nathan. Awan, kas tilain talaga, kas lakas tatirit na na. Ay, napait data, tano agayat ka iti tao, adu idara si kapay ti man excuse iti aramid na ulay si kamet tinasaktan. Kit imay ni Nathan. Sadyay tinanggudi na nanti sakit. Nakita na ni Merasul naka-make-up, kit saan ipanadyaman ti imuna dreamwa itiniwat na. Saan napintas ka, kan, saan bagay mo, no dikit panandusa, panandurob, panangparan kasla adda basul ni Merasul tanad pagpintas. Kinuna na pay kasla laklakay ti itsura na, kasla saan baday, kasla no ad trabaho paket, apay pay masapun na ad make-up. Ay apo, ad sakit data. Taadda dagiti sao no denjam may salain daras, ad kudkuran ti puso mo. Kaya't lain ni Merasul marik na itao isuna, ibabay isuna, iramben met makakita iti pintas na. Niyam iti imatan ni Nathan, amin panagpintas ni Merasul ket kasla panagbasoy. Kasla no adda-addayaw ken Merasul, napukaw ti talat na. Kasla no makita ti sabali napintas ni Merasul, kailangan na ibabamanan tapno saan na ad nato ti panagkita na iti sarili na. Ket sadyay, nagudi ti panagsubat ni Merasul. Saan dakel ipanagkungtut, niyam data klase ti sao irimuar manipud iti tao nabayad yan nagulimet. Kinuna na, apay, sino ni Nathan tapno iparit no anya ti kayat naramidan iti lupa na. Apay na agbalin basul ti panagpagpintas. Sadyay, narik na tayo nga adda metlaen kararuan ni Merasul, kayat lumaban. Niyam kas kadawian ni Nathan ket nagsuri. Sumi, saanan mo ulit.
Ay kakabsat, manoy daras tayo inanid data. Manoy daras na agpupaw ti tao iti saw, kalpasan na agpakumaba, agsaw iti sorry, ket no lumamin manan ti sitwasyon, ulitan namanan ti isumetlain e sudat. Ti surya saan asulutan ti panagbaliw ket agbalinlain e ban-ed iti sudat lalalo sumsumj. Ni Trina, kas may sa ibabay makita na ti saan kayat makita ni Mirasol, kinuna na kaslasaan na ayat ti kastay trato. No ay ayatan ka ti tao, apay na ibabain na kay ti samo ti sabali. Apay itiniwat na isukumati mangpabiladken ka ti supay ti. At balin na kutsilyo. Nem ni Mirasol saan pa'y nakasadana. Awan pa'y ti bilag na ibumitaw. Tano adda pamilya, no adda panampaspasar, no adda pababain ken na imbad iside ti may say tao, at balinday ta ipansadan iti panagdesesyon. Kita inyo, idinabisita da ni Tatan ni Mirasol kalpasan ti operasyon na, nakita ni Mirasol ti sabali lupa ni Nathan. Na imbad isuna iti pamilya na, nagpakita ti respeto, namumusta, nanted ti suporta. Ti ama ni Mirasol, ulay at papaimbad pailain, naragsap ta adda imay inang bisita. Sadyay, narik naman ni Mirasol na, siguro, adda pa'y padnamnama. Siguro, saan ay puro dates. Siguro, mabalintay. Ay, data ti delikado kada di ti relasyon imangwiribok iti puso. Tamay sa inaimbag na aramid, mabalin na naabungan ti sanapulo as sakit. May sa inapintas moment, mabalin na ipadlikodan ti aduy panagpabain. Ket sika, daputa ayat mo, pilatam ikitaan lain tinasayaat, puri ti puso mo kat at sasawma at damadi. Kalpasana, at damanan pasamat inanggudi kasla simpoy. Birthday ti ina ni Nathan, ket nalipatan pe ni Mirasoy. Nagdaldalas isuna, nagaramid ti wadastap no makadanon, nanala ti regalo, ket napan iti balay da Nathan. Ti ina ni Nathan ket na alumamay, na imbad ti pananawat ken kuana. Kasla adda pa'y pamilyar init ti balay, adda makan, adda tao, adda ragsak. Niyam sadyay, ititen nati pamilya ni Nathan, iti sango daditi matay saan pa'y unay na amuna, inmulog manan ti saw inandadael iti puso ni Mirasoy. Ni Nathan, imbes asalakniban ti dignidad ti nobya na, biniruan na iti nakasakit wadas. Kinuna na ihinay-hinay iti makan, amakan no paslapat ay gutom. Ay ako, no si ti babay, anya ti mareknam. Iti sango ti pamilya ti lalaki na ay ayatam, ti lalaki na ipadalok mo agbalin ko ikasanda mo, isuna pa'y tinanaramid ken ka di pakatawaan. Saan na ing data may papan iti makan? Saan na ing data may sa ibiro? Data ket panakaipakita no adda tao iti asidad na, kaya na naisakripiso ti dignidad mo para lain at patawawan no at parang ikoy. Ni Mirasol, kaslanatnat tiniwat nandem ti unag na ad sansangit. Narikna na tibain na ad kakayat imang pupaw, nem nilunok na. Narikna na tiluwa na umuli iti mata, nem pinilit na naad talinad kalmado. Dito iti pinakamasakit, kakabsat, no iti samo ti sabali, pilitem na adan just normal, nem iti unag mo, kasla adan nagdadayal balay. Kayat mo na ibada, saan mo kuman alamidan data kanyak, nem adbain kameta baka si kapay ti mapabasoy. Kayat mo lumuar, nem at panunat kanoan niya ti ibada daket ni Nathan, nagbibiro dain kunana. Data ti kasla kanayon erason ti tao nakasakit, joke line. Nem adda ka di joke makapukaw iti respeto. Adda ka di joke makaramid iti ay ayatam ikaslabasit, kaslaawan pateg. Idinadlugandan sa diay bimtak ti puso ni Mirasoy. Saanan ikinaya ti panagulimet. Kinuna na ken Nathan no pasano ti sakit ti panangibada na iti, patay gutom iti samo ti pamilya na. Kinuna na ikayat na kumangaad sangit idi, nem nalunok na lain ti bain. Ket ni Nathan, kasla saan pa'y lain imawatan. Kasla para kan kuana, basit lain data. Kasla para kan kuana, sensibilidad lain ni Mirasoy. Nem ni Mirasoy, iti data irabi, nakita na ti kinapudnaw, no inaldaw mo maipalubos ti baset panakabain, umay ti aldaw maawan matdag respeto iti badim. Kit saanan lain may papan iti makeup. Saanan lain may papan iti makan. May papanin iti panagbalin na itaw na kanayon masapun na adanad, kanayon mabain, kanayon na agud uray no kaano manan luwal ti saw mandadayal ken kuana. Kit iti dinamad ni Nathan no anyati kayat na, ni Mirasol empukaw na iti kinaulimet ti puso na, at sinadaay, data parte kit nakapidsan diyam nakaladinit. Ta saan simple da ibati ti tao ay ayatem. Saan ni simple da ibada umadayo no ti puso mo kat adda paylain pamati, adda paylain ayat.
Niyam adda dagiti ayat masapul ipatindan, saan da puta awanan tirit na, no di ka puta adda pay natdag respeto iti badim. Kinuna ni Nathan ti uswal na, sorry. Nam ni Mirasol, dediayan ti kanito nga saanan mabilo ti sorry. Kinuna na imano ay daras inanig na data, mano ay daras na inawat na, niyam inulit na metline ti panampabain. Kit data ti manpabasol kada diti puso tayo, saan ide ay may sa mistake ti manpapatay iti dalason, no dikit ti paulit-ulit pananaramid iti isumetline sakit kalpasan ti karid saanan maulit. Ni Mirasol ay ayatan na ni Nathan, niyam saan na kayat na itulop kanayon na inna ipababa, kanayon na inna ipabain, kanayon na inna adtawa ti sabali kaban isu na aglanlan iti uned. Isu di pinili natin narigat na gusto. Pinili nati panagmaymay sa inabuyogan ti dignidad niyam at talinad iti lalason mapno ti panagdurog. Kit kalpasana nadamod na naadda sa bali babae ni Nathan. Siguro nasakit pa'y data idi muna, niyam iti panaglabas ti tiyempo, naawatan ni Mirasol, ti panagsinadakat saan panagpupaw, no dikit panagwayawayas. Ita, adameten na laki na ay ayatan na, nalaki isaan na pulos ipinadas ipinabain iti samo ti sabali. Nalaki isaan maaramid pagkatatawaan ti dignidad na. Ket umadanin peti panagkasalda ay kitain nyo, kakabsat, no ibati mo ti lugar ay kanayon ka masaktan, saan na at patinda ti bayad. Nabalin pa'y na adlupat ti bayad iti dalason naulimit, napno respeto, kin saan masapul na at pintas ka para mapansin, tamakita ka ti tao, ikas may sagregalo. Dito iti lakson ti pakasaritaan ni Mirasol, iti dalason, saan makaanay ti ayat ka. Nasapul ti respeto. Masapul ti panansalapnib iti pated ti may sakan may sa. No ti tao nga ay ayatem ket isupay ti kanayon manipabain ken ka, at panunod ka. Saan ni kinapintas ti dalasyon no at tultuloy ka na at pakawan dem awan nat panagbaliw. Saan ni kinapudno ti ayat no ti puso mo ket kanayon na adbutan no anyamanan ti ibadanat. Tatipudno ka ayat, saan na kanaaramidan basbaset iti sawo ti sabali. Tipudno ba ayat, ulay at biro, amo na ti limitason. Uri agunyat, saan na ibabain ti tao na ipadarot na nga ay ayatan. Isu ino adda ka iti kastay kasasaad, nadladipan ni Mirasol. Adda tiyempo iti panadbitaw ket saan ikinakapuy, no diket kinatsud. Adda tiyempo iti pananisalakan iti badim ket isu ti kaimbadan desisyon na aramidam para iti masakbayan mo. Kit kada kayo amin dundunded iti di pay na ibada radio, no nasa did ti pusoyo daytoy ipakasaritaan, pakilit daytoy video, at subscribe kayo iti channel, kin ikomento yu met no anya ti kapanonotan yo. Kasapulan ka din na ikan pay ti tao ti adu gondaway, wenno no awanan ti respeto, masapul na adsina. Adyaman kami kada kayo, kakabsat, kin intay manan at ikita iti sumaruno ipakasaritaan ditoy di pay na ibaga radio.